Hola, soy la doctora Jimena Llorente y hoy estamos con Valentina, tiene 26 años y viene a consultar por la condición de bruxismo y le vamos a hacer toxina para tratar esta condición. Lo primero que vamos a hacer es marcar dónde son los puntos que vamos a inyectar la toxina. Entonces para eso, Valentina, te voy a pedir que muerdas bien fuerte y así palpamos el macetero. Bien. Logrando localizar la parte anterior y posterior, así como también el temporal. Acá terminamos con Valentina, que va a empezar a ver los resultados entre 3 y 4 días posteriores al procedimiento, y la espero para un control en 3 semanas más.